Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 11 tarík Jun 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar military council hókumot adde Mog bagir dormiyanor mazé Aikkafor elakat aijja bínna lotiyaré bári lorai soledde yián Mogor midiyar report zana giyé. Aró kissú social account ókkolor report mutabek ehón military council hókumote Aikkafot golede rasta ókkol bondo gorí diyé ar Aikkafor townor bútore curfew lagai diyé. Ar Mog bagiye Aikkafot asé de military council hókumotor headquarter ókkolor mazé hámla goijjé buli hoiyaré yó elan gorér. Ar ehón Mog bagi adde militaryr dormiyanor mazé beci lorai soledde, zibá Aikkaf adde Rengunor rasta road asé, íbar takriban 4 mail foijjonto dure Aikkafor town loi. Ar ehón beca beci bodda bodda hátiyar ókkol, tuf ókkol maredde héndilla, zomini hálot beci gorom soledde héndilla yó elan gorér. Ar areddá hottú ehón Mog bagi adde militaryr dormiyanor mazé ziyán military councilor bodda headquarter Naikan hoiyaré asé, híyanor dháke dháke foijjonto Mog bagi foóñiccé hén hoiyó Mog bagir midiyat elan gorér. Areddá hottú Aikkafor sairó hottú fara gang ókkol asé de, iínor mazé yó endilla cóñço moñço lorai ókkol soler. Yar baade yó eçé hottú Miu doijja asé de cúrut, híyanttú loti yó Rasidong elakar kerib foijjonto mamela ókkol soler hoiyó elan gorédde asé. Ar zeéñtte Mog bagi ókkol Aikkafor uzu zomini lorai loi golér goi, héeñtte military council hókumote raitor 9 baze loti bínna 4 baze foijjonto no niyolibolla curfew lagai diyé hén hoiyó hoódde asé. Aró Mog bagir midiyar mazé hóbor yiánoré beci tez gorí lekér, zendilla misal dedde Tumi Naingaye elan goijjé de mutabek 2026 furai 27 cúru loiyaré fura Arkan Mogor dec boni zaibogói, control ói zaibogói. Híyanor amol ehón cúru óiye de hén hoiyó hoódde asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón military council hókumote Bormar mazé arekbar ziín bagir dhái, hátiyaror dhái ókkol asé, hítarar loiyaré NCA r matahate, NCA r bútore zedún endilla hátiyaror dhái ókkol asé, iín loi dubara yó hotábattára hoibálla buliyaré endilla gua 2 din foijjonto muhúllot thaim loiyaré ham cúru goijjé. Éçe bútore aijja elan goijjé de mutabek goto hailla loti ham yían cúru goijjé. Goto hailla takriban Naypyidaw mazé endilla thim íba foóñsi baade ekkán hótolor mazé táikke. Yar baade aijja dinor foóila muzakarator mazé 2008or kanun mutabek parliament thim takriban Lieutenant General Aye Win hoóde íte loiyaré takriban 43án foijjonto córotor uore ziín siyasi part, siyasi dhái ókkol asé tarár loiyó ar parliamentor dhái loi NCA loiyaré córot corayetor uore tabadala kéyal loi hotábattára hoiyé hén hoiyó elan gorédde asé. Ar 2 dinor muzakarator mazé 20 dhoilla kamiyabi ókkol ar 20 dhoilla hotábattára loiyaré ettefak óiye de héndilla silsila ehóno mamela ókkol soledde asé. Muúntu dunú dháiyor dormiyanor mazé aró beétorottú beétor hotábattára loiyaré ettefak óibo de héndilla muahida ókkol ar hókumot loi NCA r dhái dinor mazé siyasi jomaat adde ar hátiyaror dhái ókkol asé banaiyé. Iín 2 dinor hotábattárar mazé rekod goijjé de iín óti ar ziín sain fottor loi ettefak óiye iín óti fottí ekkán cisoré hefazot gorí raikké hoiyó elan gorér. Éçe bútore dhái ókkol KNU, RCCS, yar baade KNLA, yar baade ALP, NCA, EAO, e dhái iínor dormiyanor mazé negotiation íba ódde híyano hóborot leikké de ettú zana giyé. Iín hoónor moksod ehón Bormat soledde hálot ar duniya bórot Bormar mutallek, Rohingyar mutallek soledde hálot, iín beggúlunore muúntu rakíle Rohingya ókkolottu ki gorá foribó de, ki buzá foribó de, ki hoó foribó de, iínor hodún road map toiyar ó yíanolla buliyaré, hás gorí Rohingyar siyasotdan, politician ar Rohingyar samaji siyasi lidar ókkolottu iínor uore tuwajju donnán beci zoruri. Rohingyar WhatsApp University mazé soledde fitina, propaganda, hínsai, dilore komzur gorí mayus ói zongói anottu aró hákikot ki soledde, iínoré saiyaré diloré mozbut gorón, yián óiyede Ruáingar zoruri ham. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Cán state or mazé aijja hoddin lóti óiyede military council hókumot ar Mog bagi ar Cán hátiyaror dhai iínor dormiyanor mazé bic dhoilla mamela ókkol soledde asé. Ehón military council hókumote Cán state ot hás gorí military karwai bicí tez gorí goijjé, ziínor zoriya ehón Cán state or fura elaka military council hókumotor kontrol or mazé aigiyé goi hén hoi elan gorédde asé. Ar edda hottú mamela yián yar age ói no faijjíl, zeéñtte goto hoddin age military general Min Aung Hlaing Indiyar mazé doura goijjé, ar Indiyar raza Narendra Modir loiyaré hotábattar eggúa ittifak alliance óiye, yárbaade zaiyaré military council e operation ibá cúru goijjé, ehón fura elaka kobza gorí félaiye hoiyaré aijja elan goijjé dé asé. Ar hás goríyaré zibá CNF asé dhai Cán state or mazé, híbar fouj bagi ókkol CDF asé, iínoré yó furafuri kontrol gorí félaiye. Ehón rastaré bon goríyaré mukammal tor uore military council hókumotor hátor mazé kontrol óigiyé goi hén hoiyó elan gorédde asé. Ar endilla hom thaimor mazé kontrol gorí faronor bodda moksod óilde military council hókumote ottú hawai bombari gorédde iínor zoriya. Ar zibá Cán party asé, CPU, híba loi Mog bagi loiyaré bútoijja bicí mozbut taallukat asé dé híanolla bóliyaré military council hókumote endilla tez gorí hámla yián gorér hén hoiyó Mog bagir midiya ókkolor mazé lekédde asé. Motlob, Cán state or mazé golede Moggúr héttu zibá rasta asé, ibá military council olla bóliyaré bodda plus point, ziyánor zoriya hom thaimor mazé Cán state ot military council kamiyab ói faijjé hén hoiyó Mogor midiyat lekédde asé. Iín beggúlun zanonor Ruáingga báiyaindóre motlob óiyede hálot ki soler, iínoré uore nozor nodile, diyan nodile, tuáñr hálot ki solibó dé yián tuñí keéngorí hoi faribá? Ar ehón Ruáinggar somajor bútore endilla eggúa culture banai félaiye kessú maincé, honó siyasot, honó politic, ar Ruáinggattú iín kessú gorónor honó zorurot no. Sirif nizam mari boi tágonor mazé Ruáinggar hátor mazé automatic Arkanor azadi yó aizaibógoi, ar Ruáinggar hók ó aizaibógoi hén hoi koumor bútore uggúa etminanor sokun foida gorí diyé, zibáre loi Ruáingga ókkol nizam mari tágonnanor mazé bicí behétor buzé, ar Ruáingga ókkolottú kessú gorá noforibó, goróiya zaga zaga fit goijjé asé hén hoi ziín maincór háne háne buzái der. Ar zodi honíkka sowal gorédde óile bicí bodda bodda misal ókkol de, bicí dhoóñr dhoóñr boi nofaré dé, tulí nofaré dé héndilla misá hotá, zútha hotá ókkol hoiyaré manúic beggúlunor sowalor juwaboré de. Tolla zeto tobkar Ruáingga bái boináin ókkol duniyai bórot ehón zinda asé, beggúlunor hañsé ekkán sowal de. E Ruáingga koumoré dukkót hone félaiye, e Ruáingga koumor théngor tolottú zomin kiyólla zaiyé goi de, e Ruáingga koumor cánti kúci hone hái félaiye, yián zodi sowal goré de óile juwab honnán óibo de? Hókkor sáñte nodhorai zodi Allaré házir nazir goríyaré hókkan hoó foredde óile hon alfazúa, hon lofzúa hoóiyaré juwab hákikot di faribá? Hétolla tamam Ruáingga bái boináin ekkán hotá zorur buzó. Hotá hían óilde aró hoto partiré, organizationoré modot goríba, support goríba. Zodi organization partiré modot support goródde óile faida ódde hítarar, koumor no. Zedin Ruáingga koumoré support goríba, koumoré modot goríba, koumolla hédin loti hían faida óibo de. Hédin loti faida gorí faribó de koume tuáñttú. Ehón tuáñttú partiye, organizatione, dhaáiye, groupe faida gorédde. Kiyólla tuñí ítaralla ham gorór, ítararé support gorór, ítararé modot goródde tolla. Hítarar ziyán faida asé, koume hían tódde faibó, aró faibar tokdirot nosibot accíl de héttu foijjonto hótom óigiyé goi. Sirif Allar waste ek sekendolla Ruáingga bái boináin beggúlune báfi soóde óile zorur buzonot aibó. Íin buzíte na elómor zorurot, na akolor zorurot, sirif ekkán cizor zorurot de, imandari, hók dekíyaré hókkan hoón, yiánor zorurot de, ziyán Ruáinggar bútore nái. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormar military council hókumot boniyaré bic dhoilla siyasi policy ókkol nuwa nuwa dec duniyar mazé ódde héçe bútore Ehón sórkari doura loiyaré bicí dec ókkol Bormár mazé foóñser goi. Aijja yó Laosor foóre ministar Bormát foóñiccé goi, behétorottú behétor istikbal goríyaré earportottú lotiyaré parliamentot Naypyidaw mazé foóñsaiyé goi. Yárbaade Indonesiyar foóre ministaró zadde asé zibá sórkari dourar dawot diyé Bormár militari kaunsil hókumote híbat. Yárbaade goto háilla lóti Naypyidaw mazé zibá Bangladecór torfóttu embasidar Rohingyar mutallek hotábattára hoiyé Bormár militari kaunsil hókumot loi, iínor uore yó hás gorí siyasi hálot behétorottú behétor óon ganor mazé Rohingya koumottú uggúa mustokil lobir thimor zorurot asé, zibá ehóno oju foijjonto nái. Hétolla duniya bóror mazé Rohingyare noforot goríbolla, Rohingyare borbad goríbolla bóliyaré Mog Bormaye ziín ham ókkol gorér beggúlun lobir zoriya, mehénnotor zoriya gorér. Mogor Rohingya koume íinoré zorurot nobuzér, zetará zorurot buzér, hítararé gorédde óile ar hodún gail doiya, ducmoni goróiya, dhoilla bodhoilla elzam doiya, fitna fosad goróiya, hítarar dhoore goróiya yó nogorér. Yíanolla bóliyaré ehón hálot ziyán hás gorí Malaysiar mazé foida óiye, yían alhamdulillah kucíc goijjé, mehénnot goijjé, hodún maincé hálot normalor mazé aiccé. Hom az hom Malaysiar gormene ar dipartmentor ofisar ókkole buzí faijjé dé, ehón ziyán Malaysiar mazé propaganda tuillé kessú Malai pablikor zoriya, yíanor fisóttu furafuri Mog Bormar ducmonor hát asé dé híanoré hoói fari baade, alhamdulillah, ehón furafuri gormene yíanoré honó ottót kamiyab óito nodibólla, age boçóito nodibólla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Kiyólla? Yían Malaysiar gormene héndilla gorí buzí faribólla bóliyaré hodún maincé mehénnot goijjé, mehénnotor zoriya yían óiye dé, hétolla fottí hamor fisóttu mehénnot corot zorurot. Iín ói nofaredde Rohingyar bútore sirif hoiyeggúa behándani manúic asé, ziíne fura koumoré kontrol gorí raikké. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.